celebrity Cymraeg i bocsio erbyn. Dwi'n gwybod mae'n cwestiwn anodd. Dwi'n dweud Rhys Meirion, ond... na. Mae'n achos, chwarae teg, mae wedi bod i wylio fi'n bocsio yn Bury un so. A dwi'n gwybod mae o... Ynddi, mae'n byw lawr ffordd i fi, so... Dwi'n gwybod, just fel joke, Rhys Meirion. Enw fi di Sean actually, dwi'n dod o'r Rhuthun a dwi'n bocsio proffesiynol. Nes i gychwyn bocsio ryw 9 i 10 mlynedd yn ôl ac just fi a ffrindiau wedi mynd un diwrnod a dyn. A nhw gyd botloedd a dyn nes i just mynd y ben yn un a roedd i erch yn ôl ers yna. Dwi'n cael coachio gan Wesley Jones ac ynddi mae'n pwysio fi'n andros o galed i fod onest. Nes i cymryd fi ar y pads ac ar y bagiau felly. Mae'n andros o fwy neis. Deud ar y wythnos y ffeit, ti'n gorfod gwisgo sauna suit felly, mynd am run felly. Di ddim yn rili neis iawn, ond... Na, dwi heb bod yn rhy extreme. Yn yr amateurs nes i ennill pencampwriaeth Cymru 2 waith fel senior a nes i ennill o unwaith fel youth. So dwi'n cael heina sy'n eitha mawr ac pryn i bocsio i Gymru nes i cael medal arian yn Tama Twrnas yn Finland. Dwi'n teithio dipyn rownd y wlad ar y funud yn sbario. Dwi'n sbario lawr yn Bristol a Bolton a Manceinion a lle fel yna. Pryd o'n i bocsio i Gymru, o'n i'n teithio o gwmpas y byd yn Serbia ac yn Finland. Ultimate goal, sy'n ni'n offi cael bod y British champion gyntaf o Gogledd Cymru. So hwnna'n neis, ond dwi'm yn gwybod pwy a wir, os dwi'n ennill British title fyddi pwysio mlaen wedyn, so dwi'm yn gwybod, jyst cymryd bob ffeit o'n mae'n dod a gweithio ni titles dod. A os ti'n gweithio'n galed ac yn dedicated a ddim gadael cael distracted gan beth eraill, mae'n spot on. Diolch bwys o lle ti'n dod o be fath o cefndir sgyn ti na byd, just os mae gen ti'r determination o'n mwyn dweud, dyna gwl ydych chi angen, really. Mae bocsio di helpu fi lot efo bod yn mwy hyderus yn fi fyn, really. Cyn bocsio, o'n i'n mynd swil, ond o'n i yn bach swil, actually, ond dwi lot mwy hyderus yn fi fyn, wan. Mae'n rein cael bad rep. Pawb dwi'n nabod, fatha, pryd nes i mynd i sbario American a bobl fel yna. Mae'n andros o down to earth, felly, siarad. Unrhyw tips i rwy'n sy'n cochyn bocsio wan, dal ati a trio eich gorau, rhoi pob beth fewn i efo. Dwi wedi bod yn andros o lwcus ac swn i'n offi diolch i gyd o pawb sydd wedi bod i cefnogi fi ac i bob un o sponsor fi. Cadw'ch llygad allan am ffeis nesaf. Neu. Dwi'n gwybod be i ddweud.